Satu lagi. Enggak, ini enggak. Enggak, bukan ikan yang itu. Ayo dong. Lele. Dingin banget. Mau disiangin, Pak? Oh. Ayo nih. Belum. Itu jangan itu bukan itu. Ada ikan, ada ikan. Itu nih, tuh. Bi, di belakang, Bi. Noh. Nih. Nih. Kagak. Kayaknya.